Shalom wanita GKPS Padang Bulan Medan, di mana pun berada saat ini. Kiranya dalam keadaan sehat-sehat, apa pun yang kita lakukan, apa pun perasaan kita hari ini, apa pun yang menjadi pergumulan, mari kita siapkan hati kita untuk beribadah PA wanita setiap hari Selasa. Saat ini kami mau menyapa buat Inang yang ada di rumah. Selamat sore Inang semuanya. Begitu juga kami mau menyapa buat Inang yang masih dalam bekerja di kantor, yang masih sibuk dengan banyak pekerjaan, tapi masih tetap semangat untuk mengikuti PA pada sore hari ini. Begitu juga kami mau menyapa buat Inang atau Opung yang lansia yang saat ini tetap semangat untuk mengikuti PA. Selamat sore, Opung, Inang, semuanya yang sudah berkumpul di Pasar Lima. Itu juga kami mau menyapa buat Inang yang dalam perjalanan menuju ke rumah. Kiranya hati-hati di perjalanan, sampai di rumah dengan selamat dan bertemu dengan keluarga di rumah. Baik, kita mau memulai ibadah kita pada sore hari ini. Kami mengundang agar kita bisa mempersiapkan hati dan pikiran kita untuk memulai ibadah kita pada sore hari ini. Kiranya kita dapat mengambil saat teduh untuk mempersiapkan segala hati dan pikiran kita. Saat teduh dimulai. Amin. Kita bernyanyi dari buku Haleluya 496, Idilo Tuhan Naibatanta. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai ham ma uhurmu, sonai homa age sinondangni, in ma baen gabe suluhmu. Kita nyanyikan yang ayat kedua. Kita bersatu di dalam doa. Bapa yang di surga, Bapa yang baik, kami bersyukur buat sore hari ini. Tuhan mempersatukan kami melalui online ibadah PA Wanita GKPS Padang Bulan. Kami bersyukur, Tuhan, buat yang bisa kami nikmati melalui online, bersyukur buat perangkat digital yang bisa kami nikmati di masa pandemik COVID-19 ini, Bapa. Kami mau datang kepada Tuhan melalui PA Wanita setiap hari Selasanya untuk datang memuji dan menyembah Engkau, ya Bapa. Hadirlah Engkau bersama kami di sini, dan Roh Kuduslah yang menuntun kami satu persatu di mana pun kami berada saat ini. Biarlah kiranya pujian ini kami dapat persembahkan hanya untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Dan apa pun yang menjadi pergumulan dan permasalahan kami satu hari ini, biarlah kiranya Tuhan campur tangan dalam setiap yang kami rasakan. Tuhan yang melawat hati kami, Tuhan yang memimpin kami, agar kiranya kami bisa meninggalkan sebentar pergumulan kami dan permasalahan kami. Kami menyerahkan ibadah kami ini, biar Tuhan yang menuntun kami. Dalam nama Yesus kami telah berdoa. Amin. Kita akan mendengarkan firman Tuhan. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, kita bernyanyi dari buku Haleluya nomor 448 ayat 1 sampai 2, Matin ni Indo Hape. Sai jalo Ham Tuhan in na gabe siparmahan. Baen hatengeran do in ronsi na ondos padan. Seng habiaran be in pori aha na masa. Ai seng ijin ujung nin goluh ni na porsaya. Kita nyanyikan dari ayat yang kedua. Sai jalo Ham Tuhan in na gabe siparmahan, baen hatengeran do in ronsi na ondos padan. Seng habiaran be in pori aha na masa, ai seng ijin ujung ni goluh ni na porsaya. Sai hagoluhkon ma in baen rudang hajengeson, ase sonang hami ijin gok Tonduy Hasintongan. Hinalayak ni do in pasirsir haluahon, janah damei uhurmin jumpahan hagoluhan. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, Ham Naibata. Marhitei Jesus Kristus Tuhan, na totap mamasu-masu pargoluhannami, manjagai hanami, ibagas na unduk martoruh ni uhur, roh do hanami hu Bamu bani panorang on. Sihol mangindo pangurupion, ase Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing mangajari hanami ibagas na manjalo ronsi mangkagoluhkon hata-Mu. Jaloonnami ma hata in ale Tuhan. Patotap Ham ma uhurnami. Amen. Hata ni Naibata ambilan banta ibagas sadari on, ibuat humbani Johannes 4 ayat 5 das hubani ayat 14, nini sonon. Jadi das ma Ia hu sada huta na i Samaria na margoran Sikar, dohorhon juma na binere ni si Jakob bani si Josep anakni ai. Ijai do parigi ni si Jakob, jadi halani na dob loja Jesus na mardalan ai, hundul ma Ia i lambung ni parigi ai, anjaha tartongah arian ma ai. Dob ai roh ma sada boru Samaria laho manahui bah. Jadi nini Jesus ma hubani, "Bere Ham ma bangku bahmu in otik." Iasusianni ai, domma laho hu huta mamboli bohal. Jadi nini boru Samaria ai ma hubani, "Mase Ham halak Jahudi mangindo bah inumon hubangku boru Samaria?" Ia halak Jahudi seng marparsaoran ai pakon halak Samaria. Dob ai nini Jesus ma mambalosisi, "Ambit itanda ham sibere-bere ni Naibata, ampa na mangindo bah inumon hubamu, gabe ham ma mangindo hubani, jadi bereonni ma bamu bah na manggoluh." Jadi nini naboru ai ma hubani, "Tuan, gari tahu-tahu seng dong bamu, anjaha bagas do parigi on. Mintor hunja ma adong bamu bah manggoluh? Mintor banggalan ma Ham ase ompungta si Jakob na mamberehon parigi on bannami? Ia do na minum hunjin, anakni ampa pinahanni." Dob ai nini Jesus ma mambalosisi, "Sagala na minum humbani bah on mangulaki horahan do. Tapi na manginum bah sibereonkai, seng horahan be ia sadokah ni dokahni. Ia bah sibereonkai, gabe bah tubuh do ai ibagas dirini, na marjullat-jullat ronsi hagoluhan sisadokah ni dokahni." Ai ma dasni. Hita haganupan hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani ayat 4, tangkas do icatat si Johannes bahwa misi ni Tuhan Jesus mambaritahon haluahon, lang pitah hu Galilea, dob konsi manadingkon Judea. Tapi dihut do age nagori Samaria, age pe sasintongni Samaria ai ma musuh bebuyutan ni bangsa Jahudi. Mamungkah humbani na dob mulak Israel humbani habuangan Babel, ronsi bani jaman ni Tuhan Jesus. Jahudi memandang Samaria ai ma bangsa kafir, bangsa na sesat, na domma kehilangan identitas kejahudianni dalam perkawinan campur na terus berlangsung. Perkawinan campur pakon bangsa-bangsa sipajuk begu-begu, pakon bangsa na lang mananda Naibata. Hita ganupan, halani ai do ase isobut bahasa halak Jahudi seng marparsaoran pakon halak Samaria. Domma aturan na sonin dokahni das humbani panorang ni Tuhan Jesus, aturan ai terus berlangsung. Samaria pakon Yahudi lang memiliki hubungan. Nasiam soman hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tapi aturan ai, hatotapan ai, marhitei konteksta sadari on, justru ai ma na iterobos ni Tuhan Jesus dalam misi untuk memberi penginjilan ke Samaria. Misi haluahon bani halak Samaria ipadas Tuhan Jesus lewat sada halak naboru na roh manahui bah. Topat sanggah Tuhan Jesus marsaran anjaha hundul bani parigi na ibangun ni si Jakob ribuan tahun na salpu, na menjadi sumber mata air kebutuhan hidup sehari-hari ni haganupan parhuta Sikar. Nasiam hasoman. Dalam keadaan cuaca na panas terik. Tapi hasomalan ni naboru-naboru secara berkelompok-kelompok mangalop bahu parigi ai. Ai ma bani panorang bot ni ari. Tapi justru naboru on mengambil kesempatan dalam panorang keadaan na sepi, ija sahalak pe lang adong mungkin na roh hu tongah-tongah ni sumur ai laho mambuat bah. Menjadi pertanyaan, ada apa? Aha do na terjadi mambahen naboru on mangkorjahon sesuatu yang tidak biasa i luar hasomalan ni parhuta sikat? Anggo ibasa hita bani ayat 16 das hubani ayat 18. Ternyata naboru on ai ma sahalak naboru na memiliki problema kehidupan na sangat kompleks. Isobut ijai, domma lima hali ia gagal bani parrumahtanggaon. Anjaha panorang ai ia menjalani parrumahtanggaon na hurang terpuji homa. Halani ia hidup sebagai sada rumah tangga na lang iikat oleh pernikahan resmi. Keadaan ai mambahen pasti buei halak na hurang simpati. Boi do alasan ai mambahen ia dikucilhon i tongah-tongah ni naboru-naboru na legan. Lalu keadaan ai mambahen ia merasa rendah diri, bahkan mungkin maila, lalu menjauh humbani hasoman-hasoman na legan. Gabe dia harus mengambil satu kesempatan na lang biasa, mangalop bah justru dalam keadaan terik matahari. Hita kan hatahonon ma bah ai ma hal na sangat sederhana. Anjaha pori ibereni naboru ai pe hubani Tuhan Jesus bah ai otik. Dia tidak rugi. Ndang pala loja tumang ia, halani lang mungkin saember banggal idinum Tuhan Jesus. Tapi justru respon ni naboru ai, ai ma nini, mase ham halak Jahudi mangindo bah inumon humbangku boru Samaria? Nasiam hasoman, respon ni naboru on pataridahkon bahasa ia lang sirsir melanggar aturan tatanan kesepakatan i tongah-tongah ni Samaria pakon Jahudi, bahwa mereka tidak boleh saling berkomunikasi. Ia lang sirsir mambahen goluhni semakin rumit ketika dia meladeni pangindoan ni Tuhan Jesus mambere bah hubani. Nasiam hasoman hinarga ni Tuhanta. Balos ni Tuhan Jesus, ambit itanda ham sibere-bere ni Naibata ampa ise na mangindo humbamu. Gabe ham ma sebalikni mangindo humbani, jadi bereonni ma bamu bah na manggoluh. pakon hata na legan. Yesus manobut bahwa bani diri ni Yesus dia memiliki justru bah yang jauh lebih sempurna. Bah na adong bani sumur ni si Jakob. Anggo ibasa hita, ai ma bah na hanya melepaskan rasa dahaga sesaat. Ambit itanda ham sibere-bere ni Naibata ampa ise na mangindohon bamu. Gabe ham ma sebalikni mangindo humbani. Jadi bereonni ma bamu bah na manggoluh. Pakon hata na legan, Yesus manobut bahwa bani diri ni Yesus dia memiliki justru bah yang jauh lebih sempurna. Bah na adong bani sumur ni si Jakob. Anggo ibasa hita, ai ma bah na hanya melepaskan rasa dahaga sesaat. Ai do ase setiap saat naboru-naboru setiap hari mangalop bah untuk kebutuhan hari lepas hari. Tapi bah na adong bani Jesus ai ma bah na manggoluh. Memiliki fungsi na sangat berbeda, nini Tuhan Yesus. Bah na manggoluh na adong bangku on, anggo ijalo ham ma ai, seng anjai horahan be ham. Pakon hata na legan, sihol manobut. Anggo sirsir boru Samaria ai manjalo bah na adong humbani Jesus, maka seluruh kerumitan ni pargoluhanni akan diselesaikan. Pakon hata na pondok, Jesus sihol patorangkon bahasa bah na adong bani sumur ni si Jakob pakon bah na sihol ibere Tuhan Yesus sangat berbeda. Bah na adong bani sumur ni si Jakob ai ma kebutuhan hidup sehari-hari. Anjaha boi tarsaloseihon marhite bah ai. Nasiam hasoman, manangar bah na manggoluh, respon ni boru Samaria ai menjadi berbeda. Bani na parlobei dia hanya memandang Tuhan Yesus ai, ai ma sada dalahi Jahudi biasa. Tetapi ketika Tuhan Yesus manobut tawaran pasal bah na manggoluh, respon ni Samaria ai menjadi berbeda use. Isobutni hata Tuan. Bani sobutan na parlobei pitah ham. Bani sobutan na paduahon isobutni ma Tuan. Tahu-tahu pe seng dong bamu. Sumur on bagas do, mintor hunja ma adong bamu bah na manggoluh? Ada pertanyaan besar bani diri boru Samaria ai. Anjaha sedikit ada ketersinggungan. Halani seakan-akan hasomanni marbual ai merendahkan si Jakob na dob mambere sumur ai hubani si Lea. Ase nini, ai mintor banggalan ma ham marimbang ompung nami si Jakob. Secara logika memang lang mungkin boi halak mambuat bah humbani sumur na berumur ribuan tahun. Anjaha tangkas do isobut ijon, bah ai domma bagas, halani pasti do semakin lama semakin surut, tetapi memang bah ai, ai ma bah na luar biasa, ribuan tahun terus masih menghasilkan bah na boi mencukupi kehidupan ni parsikar. Bani pikiran ni boru Samaria, bah na manggoluh na isobut ni sekian lama na menjadi luar biasa ididah kita. Dalam komunikasi ni Tuhan Jesus pakon boru Samaria ai, betapa Tuhan Jesus di dalam ketenangan, ketekunan, melayani, menuntun ia ibagas holong, ase naboru pardosa ai boi gabe alat songon bah na marjullak-jullak, na mambere kehidupan hubani buei halak. Ai ma misi ni Tuhan Jesus. Anjaha anggo das hita hubani ujung ni perikop on, ketekunan ni Yesus membuahkan hasil yang sangat luar biasa. Boru Samaria na merasa terisolir, boru Samaria na merasa disisihkan, yang tidak memiliki keberanian marhite parjumpahanni pakon Jesus, dia menjadi diubahkan. Anjaha ia ma na mamboban barita pasal bah na manggoluh, pasal barita haluahon hubani ganup parsikar. Ase masoman, dalam keadaan yang sangat terpuruk, dalam keadaan kehidupan na sangat rumit, dalam keadaan tekanan-tekanan kehidupan halani masalah aha pe ai, ternyata parjumpahan pakon Jesus boi mengubahkan segala sesuatu menjadi lebih ringan. Bah na itawarhon ni Tuhan Jesus sanggup meringankan setiap beban. Bah na itawarhon ni Tuhan Jesus boi mengubah semangat kehidupan. Sekalipun persoalan ni boru Samaria sasintongni belum selesai, tetapi bah na manggoluh na marjullak-jullak ibagas uhurni, ai ma na mendorong ia memiliki keberanian laho marjumpah pakon halak, mambaritahon pasal barita. Bah na manggoluh na isobut ni hasomanni na marbual ai, ai hanya berita na lang boi ihaporsayai. Nini panorang on, berita hoaks. Tapi balas ni Tuhan Jesus, bahasa na sihol bereonni hubani boru Samaria ai bukanlah air songon bah na roh humbani tanoh, tapi justru bah na manggoluh na mambere hagoluhan, na boi mengubahkan hidup, na mencukupkan kehidupan tanpa waktu yang terbatas, bukan berhubungan secara jasmani, tetapi na berhubungan hubani partonduyon. Ai ma sonari sasintongni na ibutuhkon boru Samaria on. Manahui bah, sekalipun lang bani panorang waktu na somal, boi do ihorjahonni. Tetapi manjalo bah hagoluhan, lang boi ihorjahonni sandiri, anggo lang sirsir ia laho mambuka uhurni anjaha mangkaporsayai bahasa bah hagoluhan ai, ai do hansa na boi mengubah cara hidupni. Hita haganupan hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bah na manggoluh na itawarhon ni Tuhan Jesus, ai ma berbicara tentang kuasa na memerdekahon, kuasa na boi paborsihkon hadosaon, kuasa na boi mengubahkan kehidupan na irahut ni dosa. Hita haganupan hinarga ni Tuhan Jesus. Bani panorang sonari on, tontu haganupan do hita membutuhkan sebuah keberanian untuk menghadapi kehidupan, sekalipun persoalan kehidupanta mungkin terlalu rumit dan rumit. Tetapi hata ni Tuhan na marian ibagas uhurta, sibere-bere ni Naibata, menjadi sebuah kekuatan songon bah na marjulat-julat, na lang boi itutup age marhite aha pe. Sumber mata air na deras age itutup marhite aha pe, dia akan terus mencari jalan keluar. Hita haganupan, nini Tuhan Jesus, barang ise na manjalo bah na huberehon ai, lang anjai horahan be ia sadokah ni dokahni. Dia akan mengalami kelegaan, sekalipun keruwetan hidup akan masih terus ada bersama-sama pakon ia. Sihol ma marhite ambilan on, Jesus sumber kekuatan, Jesus bona ni hagoluhan, menjadi bagian na maningon ipindahi hita menjadi sebuah kebutuhan hakiki na mutlak, songon bah. Anggo lang adong bah bani akulanta, maka kita akan menjadi lemah, mengalami dehidrasi, kekeringan. Anggo lang adong Jesus ibani goluhmu, anggo lang adong kuasa ni hata ni Jesus na ihaporsayai ham, maka mungkin keruwetan-keruwetan ni pargoluhanmu mambahen ham semakin mengalami penderitaan dan akhirnya menjadi orang-orang na apatis. Marhite ambilan on, imiliki hita ma semakin mengalami penderitaan dan akhirnya menjadi orang-orang na apatis. Marhite ambilan on, Imiliki hita ma semangat, sekalipun menjalani hidup dengan penuh persoalan. Tapi marhitei hata ni Tuhanta, Tuhan menjanjihon, bah na hubere bannima, anggo ijalo hanima ai, lang be anjai horahan hanima. Sai margogoh ma hita marhitei hata ni Tuhan. Martonggo hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, na mamberehon hata hagoluhan hubannami, songon bah na mambere hasonangan, kelegaan, sanggah horahan hanami i tongah-tongah ni goluhnami. Porsaya do hanami bani kuasa ni hataMu. Ijin do hanami boi ibagas na margogoh torus mandalani pargoluhan on. Age pe sasintongni persoalan demi persoalan, kesulitan demi kesulitan torus do ialami hanami. Bahkan bani situasi pandemi Covid panorang on, na lang ope boi mambahen hanami mengalami sebuah keleluasaan untuk beraktivitas. Anjaha keadaan in mambahen hanami benar-benar mengalami keterpurukan. Tapi marhitei hataMu, aha pe na masa i tongah-tongah ni pargoluhannami, margogoh ma hanami Tuhan, halani kuasa ni hata in. Halani in, jaloonnami ma bah na manggoluh in, marhitei na mangaminhon hata na dob ijalo hanami. Amen. Untuk meresponi firman Tuhan, kita bernyanyi dari buku Haleluya nomor 102, Ham Tongtong Ihutkononku, dan setelah ini doa syafaat. Atap aha pe na masa, malas uhur, pusok pe, jolomanku na marharga, na marholong ate pe. Kita nyanyikan dari ayat yang ketiga. Kita bersatu di dalam doa. Kami bersyukur Bapa Sorgawi untuk setiap kasih setia dan kebaikan Tuhan dalam hidup kami. Engkau merawat kami ya Tuhan, sehingga kami tidak kekurangan satu apa pun yang baik daripada-Mu. Sungguh Engkau adalah Allah yang luar biasa bagi kami ya Tuhan. Dan Bapa Sorgawi, kami telah menaikkan pujian kami. Kami juga bersyukur untuk setiap firman yang telah ditaburkan oleh hamba-Mu, Inang Pendeta kami, Reliana Sinaga, ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami boleh disegarkan oleh firman Tuhan. Biarlah Tuhan Roh Kudus yang mengajari setiap kami inang untuk boleh mengerti apa yang Tuhan inginkan dalam hidup kami. Dan berkatilah hamba-Mu, ya Tuhan, Inang Pendeta kami, lebih luar biasa lagi. Urapi lagi dengan urapan yang baru dan talenta yang baru, sehingga lewat setiap pelayanannya, Tuhan, akan semakin banyak jiwa yang dimenangkan dan semakin banyak yang bertumbuh di dalam Engkau. Namun, ya Allah, sebelum kami menaikkan doa-doa kami, kiranya Tuhanlah yang mengampuni setiap dosa kejahatan yang kami lakukan kepada Tuhan, kepada sesama kami dan lingkungan kami, ya Tuhan. Agar kami layak datang di hadapan Tuhan, kami layak menerima pertolongan Tuhan dan berkat-berkat yang daripada-Mu, ya Allah. Sore hari ini, Tuhan, kami mau berdoa bagi Bapak Jeksiner Damanik dan Inang Jarmaidin. Biarlah kiranya Tuhan dalam masa-masa pemulihan, pengobatan, kesehatan mereka, Tuhan yang memberikan kepada mereka sukacita, sebab Engkau yang berfirman, hati yang gembira adalah obat. Berikan kekuatan dan pengharapan, ya Tuhan, dalam menghadapi masa-masa ini. Biarlah mereka tetap berpengharapan, memiliki kepercayaan bahwa Tuhan akan selalu bersama dan menjagai mereka, ya Tuhan. Berkati juga setiap istirahat yang mereka lakukan, setiap makanan minuman yang mereka konsumsi, ya Tuhan. Biarlah mereka boleh disembuhkan oleh setiap obat-obatan yang mereka konsumsi juga. Beri juga kekuatan kepada keluarganya dan kesabaran dalam merawat Bapak Jeksiner dan Inang ini juga, ya Tuhan. Dan Tuhan juga yang mencukupkan setiap biaya yang mereka butuhkan dalam setiap proses pengobatan. Biarlah mereka boleh disembuhkan juga dengan bilur-bilur-Mu, ya Yesus. Dan Bapa Sorgawi, kami juga berdoa bagi adik kami, Riki Sipayung, ya Tuhan. Kami bersyukur buat skripsi yang telah di-ACC. Tuhanlah juga yang akan memberikan kemudahan dalam mendaftarkan sidang online-nya, ya Tuhan, untuk sidang skripsinya, Tuhan. Berikan juga dia hikmat Tuhan untuk boleh menguasai skripsi yang telah dia tulis. Bahkan nanti ketika dia mengikuti ujian sidang skripsinya, beri hati yang berkemurahan kepada dosen pengujinya, ya Tuhan. Dan biarlah dia boleh mendapatkan nilai yang terbaik, Tuhan. Kami berdoa bagi Usu, ya Tuhan, yang saat ini di-lockdown. Biarlah Tuhan yang segera memberikan bagi kampus ini, Tuhan, proses untuk boleh dibuka kembali. Setiap sivitas akademika yang terkena virus COVID-19, Tuhanlah yang menyembuhkan, agar setiap proses belajar mengajar yang dilakukan di kampus ini boleh segera berjalan dengan baik. Bapa, kami juga bersyukur untuk setiap hamba Tuhan yang Tuhan beri bagi gereja kami. Tuhanlah yang memberkati setiap full timer di gereja kami, ya Tuhan. Memberkati majelis jemaat dan setiap pengurus seksi. Bahkan setiap pengurus seksi wanita dari sektor 1 sampai 6. Urapi, Tuhan, agar setiap pelayanan yang mereka lakukan, yang dilakukan oleh hamba-hamba-Mu, boleh menguatkan, meneguhkan, dan memperluas kerajaan Tuhan di bumi. Bagi setiap wanita di gereja kami, setiap inang, biarlah mereka boleh mengalami Tuhan, mengalami perjumpaan dengan Tuhan, sehingga mereka juga, Tuhan, semakin rindu untuk mencari wajah Tuhan dan mencari hadirat Tuhan. Terima kasih, Bapa Surgawi, Engkau sungguh baik dalam hidup kami. Dan kami berdoa untuk negara kami. Tuhan, luputkanlah negara kami dari setiap mara bahaya. Tuhanlah yang menyembuhkan setiap masyarakat kami, warga kami, ya Tuhan, dari serangan virus COVID-19. Tuhan juga yang memberi hikmat kepada Bapak Joko Widodo bersama semua jajarannya, ya Tuhan, dari pemerintah pusat sampai daerah, sehingga setiap kebijakan yang mereka berikan, mereka tetapkan, Tuhan, boleh membawa dampak yang terbaik bagi negara kami. Sinarilah dengan wajah-Mu negara kami, Tuhan, agar kami boleh dipulihkan, Tuhan. Negara kami akan menjadi negara yang penuh pengharapan kepada Tuhan, dan Tuhan yang akan membebaskan negara kami, ya Allah. Bapa Surgawi, kami juga berdoa bagi setiap pribadi lepas pribadi, rumah tangga lepas rumah tangga, Setiap beban yang berat, Tuhanlah yang mengangkatnya. Beri hati yang sukacita pada hati yang kecewa dan remuk. Sembuhkan yang sakit, ya Tuhan. Pulihkan setiap keadaan. Dan biarlah Tuhan bukakan setiap pintu-pintu berkat bagi setiap rumah tangga, ya Tuhan. Terima kasih Bapa Sorgawi, terima kasih Tuhan Yesus dan Tuhan Roh Kudus. Inilah doa yang kami naikkan di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Kita bernyanyi dari buku Haleluya 497, Holong ni Jesus Manggomgom, sambil mengumpulkan persembahan. Porsaya ma hita bai tonah ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus in. Na sai mangarap bai Tuhan simada tuah, jumpah dame sonang totap ijin. Kita nyanyikan dari ayat yang ketiga. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Bapa na i surga, malas tumang ma uhurnami Bapa, marhitei parjumpahannami rap pakon Ham ibagas sadari on. Anjaha marhitei malas ni uhurnami in, domma igalangkon hanami humbani pasu-pasu na binereMu bannami, na ipaondos hanami in, gabe galangan na mapansing i lobei-lobeiMu. Anjaha dihut do age goluhnami iondoskon hanami, igalangkon hanami hu Bamu. Jalo anjaha pasu-pasu Ham ma in. Anjaha patotap Ham ma uhurnami, ase bani haganupan pargoluhannami, haganupan aktivitasnami, atap aha pe na boi ihorjahon hanami bani situasi na sonon, dihut ma in ipaondos hanami gabe galangan na mapansing i lobei-lobeiMu. Bani na sihol iujungi hanami parjumpahannami marhitei tumpuannami panorang on, Bapa, pargogohi Ham hanami haganup, ibagas na riap hanami martonggo, mangindo bani tonggo na niajarhonMu hubannami. Riap ma hita mangindo tonggo na ipodahkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobaon hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganupan. Amen.